¿Sabías que los mapaches tienen excelente visión nocturna, aman nadar y pueden bajar los árboles de cabeza? Son buenos escaladores y pueden correr a más de 20 kilómetros por hora. Con la comida son oportunistas, pudieran robarte tu sándwich. Comen casi de todo y les gustan las frutas, semillas, nueces, huevos, verduras, ranas, peces y cangrejos de río. Como no tienen glándulas salivales, les gusta lavar su comida con agua para facilitar tragarlas y tienen muy buen agarre con sus manos, pues estas son muy flexibles y con dedos muy diferenciados parecidos a los de una mano humana. ¿Te gustaría que te cuente más de los mapaches otro día?